Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхне суйламалли кун. Саккун йӗркипе килӗшӳллӗн халӗ ертӳҫӗ пулас текенсем тӗп суйлав комиссине хутсем тӑратаҫҫӗ. Паян кун тӗлне 9 ҫын республика Пуҫлӑхне ларас кӑмӑл пуррине пӗлтернӗ. Кандидатсенчен тӑваттӑшӗ Сергей Матвеев, Николай Степанов, Александр Андреев, Константин Степанов тӗрлӗ парти сӗннӗ ҫынсем. Пиллӗкӗн хӑйсене хӑйсем кандидата тӑратнӑ. Олег Николаев, Юрий Шакеев, Николай Коклейкин, Андрей Ильдеменов, Юрий Сидоров. Халӗ кандидатсем суйлавҫӑсене алӑ пустарас тапхӑр пырать. Утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен кашнин 4500 ытла ҫын алӑ пуснӑ хутсем тӑратмалла тӗп суйлав комиссине. Ҫак тата ытти ӗҫе тума кандидатсем штаб йӗркелеҫҫӗ. Олег Николаева шанакансем Шупашкарта кӑна мар, ытти хулапа районсенче те чылайӑн. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекенсем, ҫамрӑксемпе аслисем, арҫынсемпе хӗрарӑмсем, тӗрлӗ халӑх ҫыннисем, тӗрлӗ партире тӑракансем. Ҫӗнӗ Шупашкарта йӗркеленӗ штабра калӑпӑр Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей тата Тӗрӗслӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Сергей Михеев депутат, республикӑн паянхи ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Ене йывӑр лару-тӑруран тухмалли ӗҫ-пуҫ йӗркине палӑртма пултарнӑ пӗртен-пӗр кандидат пулнине калать. Сергей Семенов та Олег Николаева пӗрле депутатра ӗҫленӗ вӑхӑтрах пӗлсе ҫитнӗ. Чӑваш Енре те, Мускавра та ӑна хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ тет. Пысӑк политикӑри тӗрлӗ ушкӑнри ҫынсене пӗр вӑя пуҫтарма мехел ҫитерекен ҫын кӑна республика пурнӑҫне пӗтӗмӗшле лайӑхлатма пултарать. Сӗнтӗрвӑрри хулинче те Олег Николаевӑн халӑх штабӗ ӗҫлет. Унта пурӑнакансем ҫӗнӗ ертӳҫӗ монохула проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче Олег Николаевӑн халӑх штабӗ уҫӑлни пӗлсессӗн эп кунта килсе хамӑн сасса ун кандидатурӑшӑн Самӑн сасса парас терӗм. Ҫавӑнпа та паян кунта килтӗм. Аса илтерем, республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсене кӑҫалхи суйлавра патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче тӗрлӗ енлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Районсемпе хуласенче кашнинех ҫынсемпе тӗл пулма, харпӑр хӑй программипе паллаштарма ятарлӑ вырӑнсем уйӑрса параҫҫӗ. Суйлав саккунлӑ та уҫҫӑн, тӗрӗс ирттӗр тесе пур кандидата та пӗрешкел майсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.